want you, but to those who need you most. Awuyi kwabo bakufunayo, uyakwabo ufuneka kubo ngakumbi. And kula war room kulapho kudiscusswa khona inhlungu zabantu. And xa singamadodana sinoke start uvangele siluse kula war room. Kulapho sizawuba nethuba lokumamela izinto ezidla abantu apha entlalweni. Sawugqiba sibone into okokuba singancedisa njani. Uba sivile umzekelo uba bazawubopha inqwelo yokuhomba umgwaqo la bithethwa ngule leader apha. Lithuba lokho ukuba nathi njengoba besukula war room sive sibophethe inqwelo siyokudibana nabemgwaqweni. Sinxibe izibhatyi ezibovu. Sawugqiba sithi mamelani inhlungu zenu zinhlungu zethu. Kodwa ikhona indlela ebhetele esingazi addressa ngayo. Uyawubona ipheki nefotsholo sezisiwa kancinci kancinci. Amen. Sawugqiba sithatha abantu bakaThixo abahluphekileyo nyani because abanye abanazindlu, abanye abacishelwe imibane, ba-unemployed, umbane unyuka imihla nezolo, abanye abanamanzi njalo njalo. Sawugqiba sibathathe sibabele kapha ngonoyana siye nabo kumeya wendawo sithi naba bathi sibazisile so that bangazenzakalisi sikhona. So la operation Sukumasakhe model of evangelism angasincedisa kakhulu. Iphinde ibe nguBrooksnack model of evangelism. Ithi igama ke because iqalwe ndim eBrooksnack emaXhosibeni. And into edala ndiyithi igama zange ndiyisebenzise nakweyiphi sekethe. You can ask Pamaton, you can ask Tembin, you can ask Old Banting, you can ask Itolan. I don't have umfundi waseTolana for a weekend day one. Ndathunyelwa inkomfa ka-1997 bange-1 kaJanuwari ndizawuqala eTolana. Ndafika eTolana kungolwesihlanu ngumnqophiso ngecawe. Ngomvulo kwafika itelegram ethi mandiripothe Old Banting. Kodwa unqophiso wona ndasendinqophisile. You can ask Tolana, you can ask East London Circuit, Monty, you can ask Seplan Circuit, you can ask Itala Circuit. Njalo njalo sekethe endidlule kuzo ezo. Kange ndiyisebenzise kodwa uThixo wandityhile lapha eBrooksnack. Uba mandiqale into endithi yiBrooksnack model of evangelism. Bhavu ususwe intoni? Ndisuswe kukuba amagosa ayafika pha emission ethi mongameli kula society ubhubhe umfana othile, ubhubhe intombi ethile bebengakhonzi. Ke ikhaya licela ukungcwatyelwa ecawe. Secretary wam la secretary yenye secretary ndine PA by personal assistant. So ndibhala imiphanga ngokwami ngathi secretary. Umongameli abe ngumongameli aphinde abe ngusecretary. Now abhala usecretary. Ndabona no man yithi ndike ndiqale apha into eyalapha ezoba relevant apha eBrooksnack. Ndathi emagoseni inyanga ntathu ndicela amagosa sike sibe nale model entsha yezovangelo ethi kula society yakho ndibhalele wonke umuntu ongasonti. Ubhale nephone numbers zakho. Uye kumzali womuntu lo noba umntana wakhe sele emncamile. Uzothi uthe umongameli akakamncama uThixo. Ayike kubhala. Mongameli uzongibana umkhokheli wabantu singabaziyo. Abanye bazihlala emajikeni. Ndathi umkhokheli bhala Reverend J.M. Bhavu. Ngumkhokheli ke wezuklasi kula 28 societies yonda ibizo. Kula kweza societies aphaya kula seketheni kuyo ndingumkhokheli ngoba ndineclass kwi society nganye ngabantu endithi ngamaxesha athile ndithandaze nabo.
ngabantu abayaziyo into yoba noba bangabe basebhareni enye yezinto abazingca ngayo banomkhokheli. So ndithi ke magoseni kuba kwenzekile wabhubha kuzawufuneka into yokuba undixelele into yokuba ungowuphi kula rhamente ekhokhelwa nje. Uba kwenzekile wafuna i-testimonial mhlawumbi ifuna esikolweni okanye ifuna apho afake khona i-CV yakhe, ndizawuyojonga kulaa klasi kamongameli uba ukhonana. Umzekelo abanye babo sendibathintile ke siza kwakha icawe apha kuzawufuneka ke nibe nento eniyigalelayo. Hayi mongameli, no siredi asinangxaki, ngeke singakuncedisa usithanda kangaka. Phofu usucinga uba ebusweni ndiyabazi andibazi. So ndithi ke xa ndiyibiza leyo model ndithi nguBrooks Neck, model of evangelism, iklasi kamongameli. And lastly, Mr. President, into endithi lifestyle model of evangelism. A lifestyle model of evangelism akamchanga kumawesile, because ngokwe understanding yethu ye process of salvation usindiso lento sasisithi ngokuya sasisesikolweni sobufundisi sithi doctrine of soteriology. And that doctrine of soteriology ilento edala zithi ingqiqo kuThixo zika John Calvin, with due respect, ugxawam waseRhabe, ndiyinkwenkwe kaJohn Wesley, yena inkwenkwe kaJohn Calvin. After amakhwenkwe kaJohn Calvin, when questions about life, about salvation, when questions about salvation shift focus, it is always incumbent upon the church to demonstrate the doctrine of Christology or the Christological relevance of soteriology. Now, Mamela, it can need to put across for all of us to understand. Atamankwenkwe ka John Calvin, abantu bakuba na more questions than answers. Abantu bakuthi ubusika budlule nehlobo lithwasile kodwa thina sikasindiswa. Imibuzo abanayo, something abantu they care much about their politicians. No, banaxesha lonto abantu. Ngawabona uba begcwalisa stadium. Abantu umdla wabo ulele kumfundisi. Uba xa kunje sikwi state of hopelessness as a result of unemployment, as a result of gender-based violence and even femicide, as a result of corruption in our country. Apho kuxoko kude uxoko nasesibingelelweni. Yasetshwa. Ndifaka ikhola ndinxiba igawuni ndifaka izicelo kanti ndilixoki. Hayibo. Because sinento singayi-understand yapha. Laa nto ka-prophetic akufuneki singene kakhulu kuyo. Because beka sangena ku-prophetic singaphuma sasingabulisana. So once kuthiwe profeta Mathambo ndini, kufuneka uyazi into yokokuba ispade ufuna ukuthi sispade. Ifotsholo uthi ifotsholo. Athi uBishop Mnaba umsebenzi wakho njengomntu wecawa
yithi ngoku impuku zivele ngemisile emlonyeni ukhwaze umane uzifaka uzinyonsa uthi mamelani impuku azidliwa. For this church to remain a church, prophetic agency, re-evangelizing the Church of Christ, kufuneka sithi impuku azidliwe. Noma zidliwe ngupresident, funeka sijonga president impuku azidliwe. And ndisho mna ngoku sithe ngemisile emlonyeni kum. And it's our So eyoba ndi-right nokanye ndi-wrong sayixoxa ngaphandle kodwa apha impuku azidliwe. Now, ndizothi kwezi models of evangelism, madodana, sebenzisani enye ye-models uThixo aninike yona eningafuni ukuyisebenzisa, i-cell phone model of evangelism in the 21st century. Ngenye imini eThembeni Sekethe, I think nasePalmerton naphanda ukhoyo ngoku, silungiselela umnqophiso kwenye silungiselela inkonzo yePasika. I-church choir iyakhalaza ithi mongameli sinengxaki ye-backline. I-backline ayikho. Ndithi ke mna ndicela nithethe inyani sisecaweni apha. I-backline ninayo. Njani mongameli asinayo i-backline. I-soprano ne-alto. Kwicala letena nebhesi siyahlupheka. Ndithi mamelani ke niyakwazi ukuthetha inyani. Ewe mongameli singayithetha inyani sinangxaki. Ndithi okay make. Apha ezifowunini zenu mangapha amadoda kulo fowuni yakho. Hayi ke umongameli ngathi izaba nzima. Bengithe kaloku niyakwazi ukuyithetha inyani. So ndithi ke kwaba besoprano nakwabe alto umuntu mangapha mandixele inani lamadoda asefonini yakhe. Yes, of course, I know ngotata omncinci, ngobhuti bakho, ngo-cousin brother, ngosibari bakho, njalo njalo. Andinayo enye into engaphaya. Kodwa umbuzo wami, have you taken the gospel of Christ to those people who are in your phone? Have you tried it? Yeah. Hayi ke mongameli sisike sincokole ezinye. No. Oh, eyokugqibela emva kwe-cell phone. Sebenzisa i-cell phone to implement one-to-one model of evangelism. Okay. Phaya eBrooksneck sine target esizibekele yona. Because Mr. Secretary, ubuza kwamkela reports ezisuka emasekethini kungakhange uqala unikezwe i-plans and planning zoba lesekethe izawureporta on what and how unyaka ozayo, and then ayizoreport ezo izinto ezikhiwe enhloko. I-report esuka eBrooksneck ithi siplane uba siwine more souls for Christ and bring the backsliders back into the fold, and eyona number esitargetileyo kwi-branch nganye amadodana nansi. And ngoku the whole part of it kuleyo yethu Sekethe sithi okungenani xa uyindodana guqula indodana nobinye ngonyaka. One-to-one model of evangelism through your cell phone. Uthixo ukunikile isixeko. Leyo kuyongena mntu homboni ngokhonzile loswe. Display nje ubuhle becawa. Eyona
actual model of winning more souls for Christ and bringing the backsliders back into the fold, one-to-one model of evangelism through your cell phone. For Christ in Kosetu. Amen. Vele abazalwane hayi masizolene isihlale phansi siya kunetheka siphethe umcimbi obalulekile lapho ndizawuthatha ngoku izandla nje zibe sihlanu qha ezomuntu ofuna onombuzo nento ofuna ukucacela into anayo ne comments zibe sihlanu nje qha round eyi-1 jonge isandla 1 ngosimsi khona sing 2 yeah, 2 inkosi 3 4 nezawusuka khona sinika sihlanu 5 hayi kusikiselana ngenxeba ndizawucela ke bazalwane bathi abakwethu nihambe ngohlobeni nikhombe ngalo niyakhumbula qale ke tata ufundise umfundo bawo president nesifungo sonke siphela isithile sisemgwali hayi benifuna ukuchecksha nje apha ku data above kwezi models azengazo the relevance yazo in a context yethu kwelixesha siphila kulo na ukuba uPaul ukuthi isekethe yaseXhorha ixhele inkomo zibene negusha ezi80 sigqibe ixesha phaya singaphakathi kungabi khona omnye umguquki the relevancy yes models. Thank you. President. Convention yonke ngiyanibulisa igama lika Yesu Kristu. Amen. Ngithandile endo ithethe ngutata uBhawu ethetha ne Brooks Neck uthe isitata model iwisini ihluke kabili koncala abantu abelungu nabantu abamnyama le model athetha ngayo apho utata uBhawu yenziwa isilungwini kakhulu ngoba ubheka ebalungwini banento ebayibiza ngemay Methodist esebenza exactly ngalendlela ithethwa ngutata uBhawu abantu ebalungwini oya kwesekhethe indla uya kuzo ebendikhona bendiyifunda pha eWestview bade bane database yakhona abantu abakholwayo nabangakholwayo abofike besendula iimessages uba ibirthday yakho uthiwe tata usibani happy birthday uba khona izaziso ezithini esikhona sibhalwa through i-SMS ikhona uma iMethodist apha ifoni ndithetha ngento endiyaziyo so
uzothi ufika uyi-implement apho ku-black circuit kuthiwe yinto yabelungu eyo, which iyadingakala unyanisile nayitshoyo umfundisi nomfundisi mkhokheli umkhokheli. If kuthiwa bangenza exactly eyanto ungabona abantu bangabizwa ecaweni. Ufika lenza umzekelo esosayithini yami wakwafika umzalwane phaa wangena 2 weeks bangamniki umkhokheli akachekisha kuthulekile wancama waphuma wencawe due to the fact of akalandelelwa umuntu. So i-end uyichoyo tata isabalungwini kwi-black circuit ngeke uyifane.